Oye, baby. Oye. ¿Por qué no prender un desodorante o no echarle una fogata? ¿Por qué? ¿Dónde está el desodorante? El desodorante. El Axe. Desodorante. ¡Hijo de puta! ¡Puta! Aquí está. ¿Qué? Aquí. Vea, ¿por qué no echar un Axe? Musk. Un Axe. Acá, mire cómo queda. Musk. A una chimenea. Lo que Y sea. o fogata. Lo que sea. cómo queda. Pues aquí vemos la respuesta, sí. Fue un experimento anterior Un Speed Stick Cool Night. y no sobrevivió. Se puede observar el orificio por donde salió explotada La tapa voló. Hubieran visto esa pija. Bueno, la van a ver, la van a ver. Axe, listo. Esperemos que el Axe funcione también y vuele. Sí, en pedazos. Vamos a hacer un echar menticol experimento. también. El menticol avivará el fuego. A ver. Puta concha de la lora. ¡Fue puta! Vale. La chimenea menticol. Eso era menticol. Oye. Oye, baby. Oye, baby. Oye, Oye, baby. menticol? Yo tengo el menticol. ahora, lo interesante, el Axe. Cuidado, muchachos. Deja de Juan Pablo a correr. Espere. Sí, espere. Yo desde acá. Echar ahí el menticol. No metes Silva, pero ahí ve bien. No, echémoslos al tiempo. Sí, ahí se ve. No me meta el video, no me meta el video. No, Pepi, porque se revientan a distintos tiempos. Ah, bueno. Bueno, muchachos. ¿Ready? ¿Se ve, Silva? ¿Se ve? Oye, baby, ¿ahí lo tienes? Desde acá se ve. Listo. Aquí está Pues, el perra, agua. el piso. Silva. Vamos a echarlo y vamos a salir en un pique. Ni el más hijo. Ni el más hijo de perra. De negro. Pero póngalo bien. ¡A correr! ¡A correr! ¡Qué puta! Filme. Piso. Piso todos. Va. ¡Cállese, Mejía! ¡Ah, qué puta! Grito, soy una puta. ¡Soy la puta! Si no sirve, me cago. No, qué fracaso video. Maldita sea. No, cualquier fracaso. ¿Funciona? Cállese. ¡Boom! ¡Bam! Oye, por otro puto desodorante. ¡Fue puta! ¡No se vayan a acercar, que ahí sí! No, tenemos que esperar un... ¡Puta! ¡Puta! ¡Oye! ¡Oye! Dicen las chispas. ¡Fue puta, que de ciego! ¡Puta! ¡Huele rico, huevón! Huele delicioso. Huele a Axe. Axe quemado. De la concha, weón.